Yo, my people, how far now? Today, e get one matter wey I wan follow una yarn, and the matter be financial intelligence. Make you no carry last for this matter o, because all of us don already talk say this year, we no go gree for anybody. See eh, e no hard. First thing first, know your money, where e dey come from, and where e dey go. No let your money waka pass you like ghost this year o. Budgeting na key, my brother. Plan your spending like correct VIP. No dey do dorime up and down o. Make sure say your money get sense this year. Investment na another level. No just dey save. Make sure say your money enter better places like real estate. No gree for anybody wey talk say real estate investment na only for wealthy people. Cut unnecessary expenses. No let your money dey leak like basket. Wise up, celebrate your wins, but no forget to dey plan for tomorrow. Financial freedom na step by step. For correct real estate plan wey go fit your pocket, call the number wey dey your screen. No forget o, no gree for anybody.